Ababhali nabaFarisi bahleli esihlalweni sikaMoses. Konke ngoko abasukuba besithi kuni kugcineni, ze nikugcine nikwenze. Kodwa ze ningenzi ngokwemisebenzi yabo, kuba bathetha baze bangenzi. Kuba babopha imithwalo enzima esindayo. Bathatha imithwalo esindayo. Bayibeke emagxeni abantu. Ximfi phezu kwabantu. Babe ke bona bengathandi kuyishukumisa nangomnwe lo wabo. Yonke imisebenzi yabo ke bayenza ngokunga bangabonwa ngabantu. Yonke into abayenzayo bayenzela udumo nokubonwa ngabantu. Bawenze banzi amaqhaga abo ezikhumbuzo. Bayandise imiqukumbelo yeengubo zabo. Bawunduzele benze iingubo zabo zibende. Kananjalo bathanda izilili zobukhulu ezidlweni. Bathanda izihlalo nezilili zobukhulu ezidlweni. Kwanezihlalo zobukhulu ezindlwini zesikhungu. Nasendlini kaThixo bafuna ukwenziwa bakhulu, bathanda izihlalo. Nemibuliso ezindaweni zembutho. Nalapho kubuthwa khona kuthiwe molo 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 bishop, molo mfundisi, molo mvangeli, bafuna ukuphakanyiswa. Nokubizwa ngabantu kuthiwe Rabbi, Rabbi. Nokubizwa ngabantu kuthiwe Rabbi, Rabbi. Ke nina maningabizwa kuthiwe Rabbi. Masibambe ke bangcwele. Apha ke ngoba ngcwele uYesu uhamba nabafundi bakhe abayi-12. Now njengoba ehamba nabafundi bakhe kwajoyina nehlwele esithile. uYesu uyala ke ngoku abantu bafundi bakhe uba nina ezinto zithandwa ngabantu ngababhali nabaFarasi ningazingeni, ningathanda udumo, ningathanda ukuphakanyiswa ngabantu. Haleluya. Ningabeki imithwalo enzima phezu kwabantu. Haleluya. Ngoba imithwalo iyabekwa phezu kwabantu enzima ezicaweni. Haleluya. Imithwalo ufika abantu abakwazi nokuthini, bafuna imali apho ecaweni. Bazokuyeka ukukhonza ngoba umthwalo obekiweyo unzima phezu kwakhe, ubekwa ngabanye abantu bona bangasoze bawuchukumisela ngomnwe wabo. Haleluya.